Uyu munsi ni umunsi mwiza, umunsi turamutse duhura na mwebwe mugize ubushikiranganji bw'amazi meza, amasoko ntanganguvu n'ubutare n'agataka. Rero ubushikiranganji bwanyu ni ubushikiranganji abenegihugu bose bahanze amaso, nibwo bushikiranganji mutima w'ubutunzi bw'igihugu, ni ubushikiranganji mutima w'ubutunzi bw'igihugu. Mugabo uravye Uburundi kuva aho bwabereyeho, uca wiyumvira uti none iryo tunga ririho ku vy'ukuri? Uburundi burafise umurima butegerezwa kwikorako, umurima weze. Ubutare ni umurima weze, Abarundi bategerezwa kwikorako. Vyokumvikana ingene dufise umurima weze, hanyuma tugaca tuvuga ngo turakenye, none habuze iki kugira ngo turamire? Mu Burundi hariko himba ubutare amakoperative arenga 200, mugabo Uburundi bwinjiza 0. None ayo makoperative ariko arakora ntariko arakora? Ikigira kabiri bahanze kw'amaso abenegihugu, Abarundi n'abakozi. Abarundi n'abakozi hageze rero ko bakora kugira ngo batunge, barakenera amasoko ntanganguvu, barakeneye umuyagankuba, barakeneye igitoro. None ni gute abenegihugu barabironka? None batabironka wumva tuzoshika kuri rya hangiro? Mu Burundi nasanze dufise amazi menshi, tukagira inzuzi, tukagira n'imitumba. Ni ukuvuga yuko amasumo aruzuye, umuyaga nkuva mu masumo, amasumo aruzuye. Noneho bahabuze iki kugira ngo turonke uwo muyaga nkuba kandi amasumo yuzuye? Igitoro kigugwa n'amadevize. Amadevize yobura gute dufise inzahabu, dufise korota, dufise kasiterite, dufise ayo madevize yobura gute ko tubifise? Ivyo dushora ninde yosigura ingene tutagira amadevize? Dufise fere, dufise oro, dufise korota, dufise tererare, dufise ivyo vyose tubifise, cuivre dufise, ugaca uvuga ngo wabuze amadevize. Ivyo birabaho. Abenegihugu murazi amazi ni ubuzima, amazi ni ubuzima. Mu Burundi dufise ibakwe kw'amazi y'Uburundi yose upfa kwiyimbira mw'iriba, amazi ni meza ntakeneye guhingurwa. Vyoshika gute ko abandi barinda kuyahingura mu mahinguriro baronka amazi, muga wewe ugenda gusa ugatunganya hariya kw'iriba amazi agaca aza arisesa? Uno munsi twaje kugira ngo turabe uwo mwimenyerezo, ico mwakoze, duheze turabe ko abenegihugu ubu nyene twoja kubabaza aho cava ngo nivyo akatwara karose, kuko bijya muvuga ngo mwicaye mu biro nta na kimwe muba mukoze. Kugira tumenye ko batoze ku kazi tubona resultat mu benegihugu. Ngo natonze ku kazi, nahubwiye gukina ikarata kuri ordinateur. Kugira dushike mu 2060 dutegerezwa guhindura ingendo.